Innallaha, saongghuna pasèra ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idza arada, panèka nalèkana ngasokanè Allah, imdha'a amrin, dâ' ka nerrossaghi otabâ alaksana'aghi sèttong parkara. Naza'a, maka anoccal Allah uqular rijal, dâ' ka bânnya'-bânnya' kacerdasânna bânnya'-bânnya' ar-rijal. È dâlem hadis, è dâlem sejarah, sè bânnya' pengungkapan kata ar-rijal bil jam'i, bânnè sè èkamaksodaghi orèng lakè', tapè orèng yang mempunyai kedewasaan tinggi, tokoh otabâ tokoh. Napa sabâ' ka'dinto. Sè maksod ar-rijal al-kamilina fir rujuliyah, ar-rasikhina fil insaniyah. Sè lakar orèng-orèng andi' kemampuan kuat. Sama. Wa waqa'atin nadama, bân tomèbâ ponapa kakasta'an. Mon la kasokanna Allah terjadi, ya, ta' cerdas akal. Sampèyan asapèdaan, labuwâ dâ' remma bhâi, mon lakar la ta' sara, akal ghi' cekka'. Bhenteng dâ' enna', bhenteng. Ghi' bisa tor kadhâng. Bâdâ orèng ka'dinto blank langsung. Ketika kejadianna nèka blank, matemmo mella'. Matemmo mella' nèka, mon ghi' mella', ghi' mella' nèka. Lha, tabra'an, pola engko' adâ' nèka. Mon la kejadianna nèka, akal nèka lo' berfungsi. Ghulâ pernah, cèthak nèka bocor, main bola. Lapar. Molaè arè Rebbhu kaè' ghighi. Kemmès èajhâk main bola. Senneng. Ghi karna kanca kellas kabbhi, kanca kellas nèka èajhâk tang-tang main bola neng è pondhuk. Sareng grup kiai. Sèng samaèna bola, malarat bhâi èajhâk. Molaè obât, molaè ghu-lagghu. Dhâddhi lapar. Di luar kontrol. Berkah nèka pon la ta' sadar, jhâ' labuwâ. Odung sè la mella', parpangèjhâi, èdâ. Ghi' mella', alhamdulillah. Bâdâ sè ta' mella' polè. Bâdâ sè lost control, bâdâ kèng ghi' buru. La usaha dâ' remma, iyâ mola calaka', calaka'. Ala kulli hal, inti sè palèng ghâmpang dâri ka'dinto, al-yakin billah. Wal yakin dâ' Kanjeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak bisa dibayangkan. Ghulâ mangkata konjhângan sepeda Kawasaki. Bâk lècèn, adâ' bân budi bâk lècèn. Karna la cè' tèbessa. Akhèrra messen, karna nyarè server jhâ' tadâ', messen dâ' Banjarmasin. Messen dâ' Banjarmasin, pan ngaghâ' mangkata. Bânnè musim nambhârâ', marè lawasa'an. Arè ban anyar kabbhi, perlu ghi-ghrighi. Jhur rajâ padâ bân cèthak ghrighina rèng. Karo cellot nè'-kènè' cang pèkkèran. Karo cellot nè'-kènè' trabes. Labu, di luar kontrol. Afi luk sakonè'. Dhâddhi orèng nè' salamet. Bâdâ blikèr sakonè', salamet. Parappa'na ngerrem lopot. Iyâ kèng la jhâlânna salamet. Di luar kontrol. Ta' rem sakonè'. Itu kon rem adâ', tapè pas bâdâ blikèr, langsung nèka, calaraten la ta' kèra, di luar kontrol. Dhâddhi la kala mal-amalan dhâbuna Rasulullah, sapa orèng mangkata pas ngoca'aghi, "Bismillah tawakkaltu 'alallah, wa la haula wa la quwwata illa billah." Maka pas èdhâbuwi malaèkat, "Uqita wa kufita wa hudita," bâ'na èjâgâ, bâ'na ècokopè, bâ'na èberri' pètodhu dâ' kabhendherrân. Asli itu di luar kemampuan kita. Semua ini di luar kemampuan kita. Kebetulan saja kita berada di jalur sè teppa'. Iyâ bâdâ sè di dalam kemampuan cara berpikir kaulâ bân panjhennengngan, bi' Allah ghi' èpasadar bân samangkèn. Bâdâ. Ayo sè bânnya' ghâ' terkejut, ghi' salamet. Lo cè' parana sampè' asiksa sempa', ghi' salamet. Padahal di luar kontrol, jhâlân nèka pon la refleks ka kabbhi. Cang pèkkèran enjâ' mon panang bâkto jârèya. Bâri' bi' Allah bâdâ orèng èobâ otemma. Coba nabur blikèr sèttong. Teppa' jâ' nong teppa' ka'dinto bi' tadâ' sakalè. Berarti saka'dinto asli. Kita akantha kaulâ bân panjhennengngan mon sakè'. Bâdâ dokter. Iyâ, obât ka'dinto usaha mon teppa' obâtta ya wis teppa'. Dhâddhi pèkkèran ngatèng soko ka'dinto bisa ngangka'. Iyâ, kan bâdâ kakowadhân sè nolongè polè. Bâdâ orèng nèka terro ngangka' soko lo' bisa. Bahkan kaulâ bân panjhennengngan pèkkèran lè' èocol pagghun ta' bisa. Angka' soko sakalajâ. Marè angka' soko sakalajâ, angka' sèttongnga polè. Rempa' jâ pagghun. Ta' kecuali kèra lonca' tuh ditoron polè. Dhâddhi, pèkkèran lowat magawat noro' ngabbher padâ bân Superman. Iyâ kan pèkkèran malolo. Di luar kemampuan kita. Kita nèka terkontrol dari sèttong kemampuan sè maha kuat, ghi kakowadhân dari ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman kaulâ bân panjhennengngan mahallul jaza nèka neng è kasab, neng è khiyar. Ka'dinto sè dhâddhi mahallun al-jaza. akadhi èterrangaghi dâlem kètab Al-Hijr. Sè kamma sè èbâles sareng ajunan Allah nèka.